Cuaca buruk yang terjadi di Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten membuat aktivitas penyeberangan ditunda. PT SDP Indonesia Ferry menunda aktivitas penyeberangan di Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten karena cuaca ekstrim. Aktivitas pelayaran di kawasan ini terpaksa dihentikan sementara setelah diterjang angin kencang dan gelombang tinggi. Akibatnya ratusan kendaraan membludak hingga mengular keluar dermaga eksekutif. Para penumpang pun turun dari mobilnya dan mencari tempat beristirahat sambil menunggu kepastian jadwal keberangkatan kapal. Sementara itu aktivitas pelayaran di Pelabuhan Bakahuni Lampung juga terganggu dan ditunda karena adanya cuaca buruk, gelombang tinggi dan angin kencang yang melanda perairan Selat Sunda. Dari 7 dermaga yang tersedia seluruhnya ditutup sementara, akibatnya antrian kendaraan pun terjadi di setiap dermaga Pelabuhan Bakahuni Lampung. Dan menurut wilayah perairan Selat Sunda diprediksi mengalami cuaca ekstrim dengan ketinggian gelombang mencapai 2,5 hingga 3 meter.